Poliglotski način. Učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije: kopalnica. Straniščna školjka. A toilet. El inodoro. La cuvette des toilettes. Die Toilettenschüssel. Straniščna deska. A toilet seat. El asiento del inodoro. Le siège des toilettes. Der Toilettensitz. Toaletni papir. Toilet paper. El papel higiénico. Le papier toilette. Das Toilettenpapier. Držalo za toaletni papir. A toilet paper holder. El portarrollos. Le porte-papier toilette. Der Toilettenpapierhalter. Umivalnik. A sink. El lavabo. Le lavabo. Das Waschbecken. Pipa. A faucet. El grifo. Le robinet. Der Wasserhahn. Tuš. A shower. La ducha. La douche. Die Dusche. Glava tuša. A shower head. La alcachofa de ducha. Le pommeau de douche. Der Duschkopf. Kat. A bathtub. La bañera. La baignoire. Die Badewanne. Bajd. A bidet. El bidet. Le bidet. Das bidet. Kopalniško ogledalo.
A bathroom mirror. El espejo del baño. Le miroir de salle de bain. Der Badezimmerspiegel. Kopalniška omarica. A bathroom cabinet. El armario del baño. L'armoire de salle de bain. Der Badezimmerschrank. Kopalniška polica. A bathroom shelf. La repisa del baño. L'étagère de salle de bain. Das Badezimmerregal. Držalo za brisače. A towel rack. El toallero. Le porte-serviette. Der Handtuchhalter. Kavelj za brisačo. A towel hook. El gancho para toalla. Le crochet à serviette. Der Handtuchhaken. Zavesa za tuš. A shower curtain. La cortina de ducha. Le rideau de douche. Der Duschvorhang. Kopalniška preproga. A bath mat. La alfombrilla de baño. Le tapis de bain. Die Badematte. Brisača. A towel. La toalla. La serviette. Das Handtuch. Kopalna brisača. A bath towel. La toalla de baño. La serviette de bain. Das Badetuch. Brisača za roke. A hand towel. La toalla de mano. La serviette à main. Das Handtuch. Umivalna krpa. A washcloth.
La manopla de baño. Le gant de toilette. Der Waschlappen. Kopalni plašč. A bathrobe. El albornoz. Le peignoir. Der Bademantel. Milo. Soap. El jabón. Le savon. Die Seife. Milo za roke. Hand soap. El jabón de manos. Le savon pour les mains. Die Handseife. Dozirnik mila. A soap dispenser. El dispensador de jabón. Le distributeur de savon. Der Seifenspender. Posodica za milo. A soap dish. La jabonera. Le porte-savon. Die Seifenschale. Zobna ščetka. A toothbrush. El cepillo de dientes. La brosse à dents. Die Zahnbürste. Zobna pasta. Toothpaste. La pasta de dientes. Le dentifrice. Die Zahnpasta. Držalo za zobne ščetke. A toothbrush holder. El portacepillos. Le porte-brosse à dents. Der Zahnbürstenhalter. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.